First team foul on Isabela Golden. Two free throws for Iman Ojulak. Ilom kaayo ba? Ilom.